kell . Noh , mis toimetad ? parandan aeda , nüüd ikka kõik mehaanikud teevad . Kurat , ma pidin ka ükskord aeda parandama . Ai no , siis tuleb mulle helistada . Kuule , mul on väike küsimus . Kuna sa tahad näha , mul on paar uued jupid , ma kõik kontorisse ja võrrile ja kõik . No davai , võib ju vaatama minna . Ma tulen sisse . No nii . Ossa , mis vingerpuss see veel on ? No oota , nii see on see mootor , saemootorrata . Siia lükkasime väikse keti ja panime kette ümber . Onju , nüüd võtsime aiakäruste , võtsime ratta maha ja siis panime selle siia taha väikeste kinnitustega muidugi . Ja see läheb , kui on hea siuke maastik , noh , natuke lumine ja veits jääd on ka , läheb siuke 40-45 hästi välja . ja see on vinge , aga vot siin on minu musi . Just ostsin uue mootori ka . kõik läheb väga hästi praegu sellega . sõidan kooli igale poole ja et see on ka väga hea nagu niisama väljas käimiseks , sõitmiseks . 50 kilti võtab normaalse maantee peal välja ja sõidab päris kiiresti ja et... . kuule , sul on ikka kuldsed näpud , ma ütlen . jaa , need on kuldsed näpud . Jah , see kiiver maksis kusjuures 300 €. Issand . Eestis on hinnad päris kalliks läinud või mis ? Tere , naabrimehed ! Tervist ! miks te siin teete ? No praegu uurime , ma just sain võrrile kusjuures uue mootori , siis vaatame , et noh , et mis siin toimub ja see 50cc-d ja kõik värki , vaata , et kiire on . Aga mul on teil poisid väiksed küsimused , et kas te viitsite tuppa teha , minna , joome veits kohvit või mingit teed , noh , vaatame nagu . see tundub perfektne minu meelest . ma arvan küll , jah . Davai , no lähme siis tuppa . Davai ! no mehed , kus läheb ? hästi . tervist , härrad , mina olen teie isiklik baarmen , kuna Mihkel Kalvo nüüd sai suure boonuse ehk nüüd ta saab endale lubatuseks uhket maja ja ka vasilg baarmeni . mis teile jõuab , poisid ? ikka teed , palun . ma võtaks kohvi . no ma teen ka ühe kohvi . okei , härra majapanemees . no kus läheb teil ka ? ikka ilusti , mul tehti maja ilus kamin ja ilusti kütan . jah , mul perega on aega veetleda . oi no , pere on ikka kõige tähtsam elus , et no . aga naisi on teile . nii , härrad . ikka . no ikka on . Teile kohvi . oi . oota . ja teile tee . Perfektne . no nii . mõnus . olen teil alati olemas , kui mingit soovi on . teeme nii . no kuidas teile muus maja meeldib ? no see on väga kena . okei , no ja , no aitäh teile . palun . no kuidas kohv nüüd tee maitses , noh ? väga hea tee oli . no kella , oi , kell on 5 minuti pärast 9 , kuulge , äkki vaatame Aktuaalset kaamerat . teeme nii . soovin hea video . teeme nii . koalitsioonikõnelustel ette võetud välispoliitika ja justiitsküsimustes on üksmeel suur , kuid keerulisemad teemad on veel ees . mul on hea meel , et kõik partnerid on oma ideed väga . no kuulge , noh , täna oli päris tore päev , et noh , Aktuaalne kaamera meeldis ja . jah , meeldis . okei , aga noh , ma arvan , et nüüd teil on aeg ikka enda pere juurde tagasi minna , et . jah , lohkusin juba oota . Lukke , see käib seal . okei , no nii . head päeva ! head päeva ! Davai ka ! tšau .